Wow, ganda. Hello. Hello. Festival po kami, festival. Moments. Celebrate every day. Moments. Sana hindi ako nakapagpa-picture doon eh. Maganda pa naman doon. Ay, si Ate Presa yan nandoon. Sino? Ay, Si Ate Presa. Ayun. Pamangkin. Apo pala yun ni Ate Presa eh. Apo ni Ate Presa. Ayun po sila. O, akit na po. Ayun. Ayun po sila. O. Akit na. Taas. Aba, hindi na. Yan na lang ako. Ano gagawin ko doon? Pandora. Pandora. Pero maganda yan yan. Sige, sige. Galing po kami Pandora. sumama. Saan may kasama? Ay, Ali. Hello. Doon kami pupunta mamaya. Tatawag na lang. Power Mac naman po. Power Mac. Pasok daw sila doon sa loob. Ayun sila. Pumasok sa loob. Ito na ako sa labas. Okay.